Bono enka eyemo korwa chinsemo chiria chia Montini egotoka ensemo eria ya Keroka Township ime ye County ya Nyamira nigo bono yanyarire koboria serikali konyara gosoana gati eri konyara kobakonya erio amaiga y'amache konyara goichera ase chinyomba chiabo na bono nigo batabwati obomenyo. Enka eyio kera bono iga nigo egoteba buna ebinto biabo ebinge nigo biarorokane gosombwa namache ase boigo gati y'ebinto biairwe ng'amo nebitabu bi'abana ase yabeire omochando omonene Koreng'ana barabwo nigo batebire okoigorwa gwe chisukuru ekio gocha nigo korabe omochando omonene gochia ase bare, na ase abande babo magega y'ebinto biabo ebinge kororokana gosombwa amo namache. Chingaki echi nigo baganie serikali konya neki ngasoere gati amo nabasabaria abaya konyara gwesokia, kobasiira konyora ensemo y'okomenya kobwatekana namache konyara gosaria ebinto biabo, buna omoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira Paul Kapokara agotomanyia. Eamate eye iga korwa ase ekenyoro eke iga kia Montine nigo yaeteire emechando emenene anene chingaki echi egembura enyinge egendererete gotwa ase orogongo rwa Gusii. Koreng'ana amo nabarabwo, embura eyio nigo yaireire chintuboke chie chinsoko konyara koba chigosoka ase chinyomba chiabo, egento keirire chinyomba echi iga konyia. Egento narorire ogokumia ase enka eye yane, embura yatwete enyinge sana. Amache agasoa nyomba ya abana, botuko togochi koboka mambia onyore amache aichire nyomba, abana bagokumia amana bagokura nki kiabeire lakini nigo twabokire twanyora ng'a amache are nyomba. Ebinto bia abana nabo biasaregete chinyomba echi chionsi na chire iga, kobua mono bono buna enyomba echi chionsi iga chiasarekire, ekiagera rende amache akorwa korwa rogoro. Amate eye koreng'ana amo nabarabwo tibanakora gekone kenga buna eke iga. Nigo bono baoboerire obogima bwabo na kogania kong'anyigwa korwa ase aya iga, buna enchera eyemo y'okobekwa ase agaya, erio gotanga amabande. Tobwati ase tokorara, embura nigo ere enyinge, amache nigo are amange, nigo twasabire, moire okoboko, motokonye ase mokonyara, gekora intwe tweka ntokonyara. Inche ng'ande iga nigo ndwarete, tindi gokora gasi ende, condition yane teri ngiya, nonye bono ekeguna obwoba, ase eng'encho ya obokendu amache nigo aichire nyomba. Bono timanyeti ase bakorara ekiagera bono tinkobabeka nyomba abwo barare buna enyomba eyio ere amache oka, naende botuko buna naende yaengire iga, naende onyore egotwa. Eke negekone kiabeire ase gusii yaito, amache gosoka korwa chinyomba, embura buna yature emiaka eye yonsi intwe ntitwanya korora amache agosoka gusii aa abanto bakoba displaced. Okonyia okwo boigo nigo koirerete nibo enyinge gosarigwa egati yabo ebitabu bi'abana b'esukuru. Ase bono eamate eye iga esinyire eki erache konyara koba gegokora, enyorekane buna chisukuru nigo chirache konyara koba chikoigorwa gochakera eiki egocha. Ebirero biane naretire gocha ase more Abakenya monyigwe, embura nigo yabete enyinge, togachia koboka iga togachia gosutoka tokanyora embura nigo echire mwabo abana, ebitabu bia abana bikairwa, bono ebinto bionsi pi nigo bisaregete nyomba, embura nigo ere enyinge, ntobwati ase togotamera, jumatatu abana nkoyana bare esukuru lakini ntobwati means ende ase eng'encho ebitabu biabo nigo biasaregete na embura eye enyinge. Bono nigo basabire orobega roria rogosigasegera amang'ana amosi abono korwa ase eserekari nene, serikali ye chikaunti amo nabarai bande, konyara koba bagwesorania egati buna enchera eyemo y'okobatooria. Abarai baito ba Kitutu Masaha, omo MC one Kisesa, amo na omochu omochumba oito Gisairo, ebichuchu biao nigo bitwereire kweri kweri timanyeti gose ba kwarorire amang'ana aya, na ecounty government ya Nyamira engima, abarai bonsi pi, nonya inche Rusa Momanyi, nabo nare kogania oko ogokonywa kwa eng'encho enene ase eng'encho obokong'u obo nigo bwanyorire nanye kobarora. Nigo twasabire, moire okoboko, motokonye ase mokonyara, gekora intwe tweka ntokonyara. Ning'ana boigo aeirwe okoboko oyo okabeire omokansora ase amatuko amagega Kevin Musioma, oyio oboririe abarai gokora amagenderero abo boikeranu na goika ang'e abanainchi chingaki buna echi iga chi'amabe. Amang'ana aya embura aretire emechando ere emenene mono. Ebinto buna ebi biabeire, oyo noyomo ekesi kiaye kiamanyirwe, na abande abange mbakorete gento ki eke? Mbaro. Igo togosaba ng'a ecounty government yaito ya Nyamira eimokie action, erinde amang'ana aito gusii aa naintwe akore gento ki eke? Erinde namang'ana aito gusii abwenere. Buna Nairobi yabete affected, buna Nakuru chiabete affected, na gusii yaito nero yabeire affected. Mobase gotiga chibesa chibe allocated gochia ase ang'ao, naintwe inchiche gusii. Eki nkoripotera egetaseni kia obwanchete kia Ndizi TV korwa ase chinsemo chiga chi'ekenyoro kia Montine, ekio gegotoka ime ye sub-location ya Kegogi, Keroka Township location ime ye county ya Nyamira, inche Polycarp Okara.